Correcto, señor presidente. Awe mi a bin presenta e vestigingsbeleid nobo. Como minister di Economia, mi ta responsabel pa e vestigingsverordening. Basa riba e vestigingsverordening, nos ta emiti vestigingsvergunning. Esnan cu kier un negoshi na Aruba, mester ta den posicion di un vestigingsvergunning. Si bo kier ta director di un compania, bo mester un directievergunning. Esakinan ta basa riba e vestigingsbeleid. Y ora cu mi a bira minister, mi bisa idea ta pa revisa e vestigingsbeleid, revisa completamente pa wak con nos por haci mas efectivo pa duna permiso di negoshi. Y inicialmente e ambicion ta pa realisa esaki den 6 luna, pero el a tuma mas tempo, lamentablemente, pero toch den un aña nos a logra hunto cu e expertonan di Directie Economische Zaken pa nos haci un revision completo. Y awe mi kier ja, para keto un rato na cambionan aki, splica esaki na miembro di parlamento y tambe contesta cualkier pregunta cu miembro di parlamento por tin riba e cambio aki. E meta ta, señor presidente, pa nos elimina red tape as much as possible. Nos sa cu tin un burocracia enorme den aparato gubernamental, den cada departamento, cada ley ta trece diferente proceduranan cune y for di sector priva y for di nos ciudadanonan. Cada biaha nos ta reclamo cu tin ja, un burocracia enorme, e red tape. Pues un di e obhetivonan pa revisa e vestigingsbeleid ta pa nos reduci red tape. Nos a haci esey, y lo mi splica esey aki un rato tambe, señor presidente. Nos ja, idea ta pa stimula mas negoshi. Nos sa cu e pais ta pasando un momento dificil, nos ta continuamente bezig ta papiando di corta gasto, pero mi kier nos tin enfoca tambe di parti di hisa nos entradanan. Y cu un vestigingsbeleid pa pone mas eficiente, mas dirigi na inversion cu nos kier stimula. Nos ta spera cu asina tambe nos por atrae mas inversion. Naturalmente, esaki no ta suficiente pa haya inversionistanan, pero e ta parti si di randvoorwaarden cu mester ta in place. Idea ta dus pa, ja, crea mas inversion, cu lo tin su spin-off economico, cuponan di trabou, etc.